til. Kannski erum við frekar nota svona töfra orð. Já. Eins og abrakadabra. Ég það virkar oftast vel, já. Abrakadabra, eitthvað mér eitthvað fleiri. Abrakadabra, beina steppa. Beina steppa. Steppa. Táfíl. Sökkur. Táfíl. Og. Hvað er það?
abracadabra, jim jam jay. Og núna hefurðu galdra seir. Abracadabra, jim jam jay. Abracadabra, jim jam. Það var einu sinni norn. Þetta var lítil norn. Allt við hana var lítið. Nema nefið. Nefið var risa stórt. Og svo voru með tvær skakkar tennur og sítt og strýtt rautt hár. Það var svo sítt að hann var alltaf að stíga það og detta. Hún átti hennar rosa fína nornahatt og svo átti hún appelsínugula hanska og svart sjal, köflótta svuntu og röndótta sokka og svarta skó með gullsilki og líka svona nornakúst og nornakött sem heit Fred. Þið getið alveg séð það sjálf. Hún var alveg hrikalega, hræðilega, hryllileg norn. Já, sjáum þið. Nema, sko, það var smá vandamál. Þegar hún reyndi að gera norna hluti, þó urðu þeir aldrei alveg eins og hún ætlaði. Til dæmis, þegar hún ætlaði að læja, sem svo norni læja, þið vitið, svo í þá heyrðist bara í henni sem var alls ekki nornalegt, ekki neitt, ekki bauð. Og þegar hana langaði til að fara til Portugal eða kannski til Akureyrar, eða kannski bara í næsta hús að leika. Og hún fór á nornakústin sinn og sagði töfra orðin og svo beið hún sagði Abracadabra, jim jam jay. Og svo beið hún.
það gerðist ekki neitt. Þá kannski prófa hún að segja Krax, Pox, Póte, Rax! En, svo beðið, það gerðist ekki neitt. Og svo prófa hún að segja hérna Bauna steppa og stóra tá, tá fylis okkur, vá, vá, vá. En svo beðum, hún gerðist ekki neitt. Það var alveg sama. Svo prófaði hún að taka kústi sinni og snúa honum svona. Vil ég prófa með mér? Og hún beið. Hann haggaðist ekki. Svo prófaði hann að taka kústinn. Er þið tilbúin að gera svo? Er þið búin að prófa? Nei, það gerst ekki neitt. Ekki neitt. Nornakústurinn vildi ekki haggast. Mjög spælandi. Svo, einn daginn, þá fekk hún hugmynd að breyta Fredda í krókódíl. Freddi var alveg rosalega spenntur. Eða kannski í flóðhest. Eða í súkkulaði. Hún fór niður á fjóra fætur og starði með nornar augunum sínum í augun á honum Fredda. Alveg svona. Og svo sagði hún alls konar töfra orð eins og Alla malla ætla galdra þig. Það gerðist bara ekki neitt. Sullu sósa drullu magn. Alls konar svona. Og svo beið hún og beið og beið. En Freddi hélt bara áfram að vera köttur. Breytist ekki neitt. Hvað gera nornir fleira? Jú, það er búa til galdra, segir þeir það ekki. Og það var einmitt það sem nornin ætla að gera núna. Hún setti allt það sem henni fannst best í nornapottin sinn. Hún setti súra mjólk. Já, og hún setti líka smá sveskur og smá eggjaskurn og svo smá sjampó og smá eplahýði og svo pipar og smá regnvatn og hóstasaft. Hóstasaft, já, það var svolítið gott. Og svo setti hún upp á haldið sitt. Hún setti helling og helling af hnetusmjöri. Þetta var svo girnilegt. En nú hlaut eitthvað að gerast. Og sjáði, hún rærði og rærði og rærði og rærði, rærði og sagði abrakadabra, jim jam jay og krasboks bútir og svo allamal og bönn og stappa og allt þetta. Veitir bara hvað? Það kom svo smá svo að kom ekki einu sem og alls ekki en svo oft að gerast. Nei. Bara ekkert. Og það sem gerðist þegar Freddi var búin að fá sér var það að hann breyttist bara alls ekki krókódíl eða flóðhest eða súkkulaðstykki. Hann fékk bara í magann. Hann var ennþá Freddi en bara með magapínu. Ú, heyrðu nú Freddi, nú er komið nóg, sagði litla nornin. Hún settist niður, svo tók hún af sér nornaskóna. Og Freddi, hann var mjög spenntur, hvað var nú að gerast, hvað voru nú að fara galdra? Svo fór hún, tók af sér hérna köflóttu svuntuna, já, og svo fór hún, tók hún af sér svarta sjalið, og svo tók hún af sér nornahattinn, og appelsingulu hanskana. Hvað að gerast, krakkar? Svo fór, hún tók af sér rauða síða stríða hárið.
Freddi var rosalega glaður en ég er nú bara svolítið svona. Hvað gerð þú svo? Hún tók af sér. Hva? Var hún að plata okkur allan tíman? Ha? Var hún þá ekki norn? Jæja, Freddi. Við skulum bara fara að sofa núna, sá. Það gengur bara betur að vera norn á morgun. Þetta var mjög skrítið. Var það þess vegna sem hún flissaði svona og galdra orðin virkuð ekkert eða galdra seiður? Trúlega. Ég er að hugsa að fara að setja á mig hana. Galdra hatt og segja ykkur töfra orð. Abracadabra, jim, jam, jay. Og nú eruð honum froskum. Góð skemmtun. Göttur út í mýri, setti bóssi stýri. Úti er galdra, ævindýri.